Алаас устун сыгынньах атахтаргынан аламай күнү көрсөрүҥ, алгыстаах алаадьынан өссө төгүл сахабын диэн сахалыы саҥарбытыҥ. Ким эйигин төрөппүтэй, ким эйигин иккини илбэгэр олордон күн сылааһыгар бигээн утуппутай, биллэн турар, эн ийэҥ, күн күбэ ийэҥ. Саха норуотун кэскилин түстээбит, саханы саха гынан сандаарбыт, сахалыы тыллаах норуоту сахалыы сайаҕас майгылаабыт, Саха сирин чулууттан чулуу суруйааччыта Өксөкүлээҕим, мин киэҥ туттар ытык киһим. Өксөкүлээх Өлөксөй, ааттыын да ураты, өксөкү кыыл буолан үөһэттэн көрөҕүн, өлбөт-сүппэт түүн түстүүгүн, өрөгөйдөөх тыллары эппитиҥ, саханы самныбат санаалаабытыҥ. Талыы-талба күөхтээх таптаан ытыктаан ииппит киһитэ таба таайбытын мындыр өйгүн буор кута ийэ сирэ таҥыллыбыт талааҥҥын өрө сахпыт, уруйдуоҕуҥ уруйдаабыт. Уол оҕо буола хорооччу улаатан уолан киһитэ буола үүммүтүн, уоттаах сытыы харахтаргынан уолан бүппэт саха тылын түстээбитиҥ. Эн суруйбут айымньыларыҥ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ, эн эппит тылларыҥ үйэлэртэн үйэлэргэ, эн аатыҥ өлбөт-сүппэт үйэлэннин!